Igwe kwenekia omorembe chinga kiribirira ria gisiasa rigendrete kwenekiwa kaukwana no munyakirogo hotendeta bakorie miremo ba matatu Workers Association chingaki omoroberio bugosira baonchereria abo wetera chache cooperative onyara ko bakogosikuwa bosio nigo bono bagikeire chiburaburu echo chabere chikwenekiwa semesangerekano ya gisiasa asa matuka bwangoiga asibaruro koboria gochiasa abantu asibaruro koboria gochiasa abantu abagotumikwa bobe n'abana siasa guturubania emeroberio nabo gemesangerekano ao kwenekia bunango tugutera barare enganeyo Wate umuchango manene rero wekubare bite lakini asenge je sababu jitare kanyara gutangeka umuchango itono tenena muchango yo gatwarange kunyabanga twanyabanga turi pamoja na His Excellency Simbalati oyoro mugabana we county ya Kisii na inde orenge gocha kwa mageni manene tukuri rero ndogonyara kweresa ibintu byaba byonsi biguchime muno ikiara ndondoria serikali His Excellency Governor no arayo mabase serikali balimo kurigereria ochime mono asesemo ya media morocha manganale Nairobi morocha manganale Gusii morocha na yaro mapei oika yare konyarikana ebintu bunebyo bitange segichinyinge nale ko basabaiga bali bakwigweke Gusii tingo cha gukwanira Kenya yonsi nyenyare ngo kwana aseke Gusii kegoika tigagwa ko mwana omine tigagwa ko monto onye gwatebigwa tigagwa ko monto igwe kwangaiwa monto tali gwako pakakwe na inda abantu baito ba social media nanya ko bategentekete batebireo abantu bali bagutumeka social media pe barosia ngento kitokoro AI artificial intelligence babekera abantu emiyoro koboko babekera abantu chibunduki koboko naliko basabaiga abana bali baito mwasomire biya mukoreta iti biya mumaete gochora omonto biya mwachora kongo biya mwachora gusinega abana biya kenda ebintu byo nainu muire ngorake inuni mwalete isegi chinyingi ni gochasia cooperative ya stua ya Misiri na Tambe Foundation nero ya renge ngom lakini boni gastua ikeire ebintu byabeire rais tigagotigara marega ndoro chubuyambule mutuntu ndobwatu baguzi tokaribishetekera omonto ibire ya chache ne cooperative ngiya egobwatetekera omonto egochokonya na biashara abana ntu ba matatu abantu bagokora hawking so ntingo sabanga abantu ba minto ina soko chikobogorie besa yanda ya gusukiwa konya ase utakete ubwate biashara byao okunya kona si interest yesini kuiraniri anene mono ensemo ya ugama ya itaiga igondo chenga gakinari ko basaba bali bandi muri chenga siasa yago kongeire bakina bogusuka kanda akase nginjo ndotai tigoiterania manyinga itwa senki igongo saba onde bwensi ubwate birengererie bibe chiaso umwana ondo mwabo akikoranje nagosoro tutai tikorora na inde mangana ande makongu naye nabukwira muri kyagera ense yotore ninko ganeti